Меңдәр араһында мине уратҡан ул юҡ. Ысын барлыҡ, асма күҙемде. Өҫтәй генә торсо зинһар, томан ише шыйыҡ түҙемде. Меңдәр араһында мине уратҡан ул юҡ. Шуны аңлай ҡалһам, тәгәрәрмен тәрән упҡынға. Атлап киләм кеүек, уның ҡулы ҡулдарымдан ҡыҫып тотҡанға. Меңдәр араһында мине уратҡан ул юҡ. Ә мин барҙай итеп көн итәм. Йәшәй генә әйтерһең дә, ул булмаған мәлде кәметәм. Меңдәр араһында мине уратҡан ул юҡ. Арабыҙҙа хатта күҙгә эленмәҫ ҡыу юҡ. Ә мин барҙай итеп өҙөләм. Ул да шулай һөйә, ынтылалыр, белмәй юҡлығымды үҙе лә. Меңдәр араһында мине уратҡан ул күренмәй. Ә мин күрәм һәм һүрәтләп бирәм көндә үҙемә һис иренмәй. Меңдәр араһында мине уратҡан булмағаны өсөн иҫәптә, һушһыҙ йөрөйөмдөр һәр бер ымын, һулыштарын хатта көҫәптә. Меңдәр араһында мине уратҡан бар ул, ҡояш керпегенә килеп ҡунған ҡар ул. Йәйғыр бит ул, ерҙән күккә ашҡан, күперек ул йылға сөңгөлөндә. Шаңдау бит ул тауҙар артындағы, бына бит ул йөрәк тәңгәлендә. Меңдәр араһында мине уратҡан ул. Гөлнара Хәлфетдинова.